Николай Доможаковтың адынаң Национальнай библиотекада 10 азыра чыл мының алнында чон университеті тӧстелген. Аның ӧзенінде тынағдағы улуғ частығ кізілер. Полған на айда оларға іккілер тоғазығ иртірілче. Казановка музейінің наука тоғынҷызы, тархын наукаларының кандидаты Леонид Ерёмин пеер хынып кил парадыр. Пу чылда ол ікінҷі лекциязын хығырча. Кӱн суриинда хакас чонының алыптығ нымахтары. Учёный чонның пазылбин кӱткен чайаачызын тіл саринаң ӱзӱрбинче. Ол кирекнең пасха кізілер айғасча. Аның пӧгіні — эпостың чонның тиксі чуртазындағы, культуразындағы орнын чарыт пирерге. Тоғазығға килгеннерге уғаа чапсых полған фольклорны істескен учёныйлардаңар, хайҷылардаңар, алыптығ нымахтарның пӱдізінеңер паза ызылчатхан оңдайларынаңар піліп аларға. Библиотека тоғынҷылары хайдағ лекциялар поларын азынада кӧр саладырлар. Мында хайди даа хығырығҷыларның сағыс-кӧңні санға алылча. Хаҷан даа аймах тоғыстығ полған кізілерге ідӧк аймах сурығларны чарыдарға килісче. Че Хакас чирінің тархынын пілерге прайзына чапсых. Чарыдығлығ тоғысха библиотекада улуғ хайығ салылча. Пістің библиотекада аймах пасха частығ хығырығҷыларға, ортын частығ чииттерге, кічіг палаларға уғаа хынығ мероприятиелер иртірілчелер, клубтар азыл парғаннар, мындағ, уғаа мындағ писательлернің книгаларының презентациялар иртірілчелер, кічіг палаларға ідӧк пірее кружоктар азыл парғаннар, чон уғаа хынып пеер ле чӧрче. Чон университедінің араласчылары алыптығ нымахтардаңар чоохты уғаа хынып истілер. Леонид Ерёмин оларның аймах пасха сурығларына нандырығ пирген.